салом алейкум дӯстони азиз, сазаи назен саломатӣ хубае нигоҳ кунен. Ҳами қадар двойка, тройка, киртои фасон овардагияи нуқтаи савдои зарин аҷоибот хушрӯ бо нархҳои дастрас. Марҳамат, барои ид метавонен омада харидорӣ кунен. Ира бинен ху чихи фасонай материалакаш. Мана нархи ино чанда? 350 сомон хади шарф. Духтаро 350 сомон фасониша бинен. Тройкай ҳамроҳи шарф шонай. Иҷа бозори Корвонай, тарафи Тило бозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатор. Нигоҳ кунед, сиёшам ҳастай, сиёшам аҷоиб хушрӯа. Фасони бадина бо сиёш багат метова 350 сомон. Рақамашон аст дар рӯи экран нависен, бо шумода сурат мепартоянд, бо доставкара мефаҳмонанд. Мана кадом моделиш? Инош двойка, ана? Инаи модел тройка буда, инаи дин модели дига боша? Дидин? Иш тройка. Мана иш дига бубудай. Нархи ам 350? Иш 280 сомон. Мана фасони бадай духтарако. Мана танада бинен чихи хушрӯай бо. Аҷоибот. Марҳамат. Интихоб бисёрай, ранг бисёр дора. Ина расветкаоша бинен. Чиқа расветкаи фасонай. Мана. Дар ҳақиқат ҳам расветкаи фасон доштаи духтарако. Ира бинене. Қа хушрӯчаян. 280 сомон тамошо бино. Мана. 350 сомон тройка ҳамроҳи шарфш. Аҷоибак. Инаи двойкаошона бинен. Қабори хушрӯ. Платья? Я манка будай духтаро ранги ваяй. Бинен ранг двойкай. Нархиш чанда ира? 200 сомон. Мана диден? Ҳамаш моделои идона, ҳамаш бо ҳам хе чинда овардагиянд духтаро, ҳамаш фасонакан. Баъд ҳиҷобои спорт стил иё чандан? 200 сомон. Ира бинен ҳиҷоби хушрӯ. Диден? То 58 ҳаст духтаро, ба ҳазур метавонед размеротона ёбен. Диден иам хушрӯча, и оригиналош, аз и модел оригиналош омадагияй. Дитта рангай. Мана белмандо пад намедодиян. Ана баъд ана вечерни вариант бо як модели дига. Иш чандай? 250 сомон. Нархошона бинен духтаро, чихе нархои хубай. Ина расветкош бисёрай. Шумо нависеншона бо дига расветкора сурат мепартоянд. Мана бо дига моделам доштаи духтарако. Ана бинен инаи моделшам фасона. Иш чандай? 280 сомон тамошо бино. И хели нарх ягон ҷуда нестай. Мана расветкоошам ҳамаш расветкои фасонай, ҳамаш моли хушрӯ. Мана диден? 280 сомон. Барои сатр мепешидагиам хушрӯи духтарако. Мана бинен. Платьёи фасона барои и духтаро биёен бихарен. Ана намазник пурсида будан. Марҳамат, намазникҳои фасон овардагиян. Я бор дигар такрор мекунем. Ин нуқтаи савдои заринаи бозори Корвон, тарафи Тило бозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатор. Намазникҳо чандан? Диден намазникҳошон 200 сомонӣ. 200 сомон. Хушрӯи ҳастанд ки ина шарфако шумкати. Аҷоибот. Марҳамат. Барои маълумоти бештар метавонед хичонда муроҷиат кунен. Бо шумода сурат мепартоянд. Ана баъд анаи модели киртара бинен духтарако, беҳад хушрӯчай. Ана бинен бо нархша намеген. Нархш аз ҳамада бо зур. Арзон, фасон. Нархш чандай? Имрӯзанги борошон ҳамаш арзонай духтаро. 350 сомон. Хоҳен римишокати мекунед, хоҳен беримен. Мана бинен 350 сомон. Турецки органза. Ана оз бо я расветкаи зури дигашам нишон метиҳам. Мана ино чӣ хол доранд? Чӣ хол доранд? Маҳкамак. Мана бинен. Ана сангчоша бинен. Сангчошам фасон. Хичам аҷоиботай духтаро. Диден духтарако. Беҳтарин вариантҳо пешниҳод шидагиай бо нархи арзон. Марҳамат, биёен ай пеш бинен. Ана баъд и абаяша бинен. Тройка будай. Шарф дора, кирта дора, абая дора. Иш чанд сомай? 250 сомон. Фасони абаяра диден? Чиқа арзон. Мана сиёҳ дора, сери дора.
мана беҳтарин вариантҳо ҳастаи духтарако нависеншона бо сураташона мепартанд ба ҳазур интихоб кунен бурда доставкатон мекунанд хоҳен биёен ай пеш биненшона хоҳен дархост кунен доставкатон кунанд мана анаи ба фасона духтаро аҷоибот ласви ипек нархш чандай 350 сомон ина расветкои фасонак хоҳишмандо рақамҳо ҳаст дар рӯи экран барои дархост кардан 10 та ранги хушрӯ доштай дарақат ҳамрангош бисёрай хушрӯвай диден тобистондам сабукакам ба ҳазур метонен ки пушен духтаро мана пат намедудай беҳтарин расветкаҳо пешниҳодшудагиай мана шумо бо барои маълумоти бештар нависеншона бо пратар мефаҳмонантона бинен анаи турецки платёям ҳаста ё чандан 550 сомон мана турецкиошам хушрӯви бад духтаро уша бинен бо қафасонакай ёш чандан мана диден аҷоиба духтаро ёш чандан и 400 сомон расветкои зури зур духтарако барои шумо марҳамат метавонен ки 450 инаи двойкаш 400 сомон будай расветка размер ҳамаи чи ҳаст духтарако биёен бо айпеш бинен беҳтарин вариантҳо пешниҳод шудагиай нархи чандай двойкара ана двойка 400 сомон будай ина боло ҳамаш 150 сомони шидан аксия шида 150 сомон ана вай тиграко чи ино турецки ваян арганза 250 сомон ва духтаро инаи турецки арганза материалш сабукакай ира тобистонда мешава пушида 250 сомон нархш беҳтарин нарх духтаро 250 сомон и размерош чӣ хелай размерошон размери турки қатия 38 турки ай 38 то 48 турецки будай мана сериш астай зарчаш астай ина болго 50 шудан боло 150 анай тунико ё чандиян 200 сомон тройка се чизай ана тройкой вилвети боло будай ё 200 сомон ина ё чи ана тунико 200 сомони мана туничкошон 200 сомон мана бисёри бад хушрӯ айзону поён меистанд тамошобино 200 сомон кадомиша ки мегирен анаи болопушо чи надиден духтаро бо арзон шид анаи кирто чи кирто 150 сомон ина кадомиша мегирен духтарако киртапоча 150 сомон нархш аксия шудагиай ана баъд бо киртапоча ҳаст бо нишон метем анаи кожинкошона дека сухои фасон 150 сомон и двойко чи анаи двойкошам аксия кардагиай 150 сомони ва набинен чӣ хушрӯан ҳамаш юбкошон кати 250 сомона 150 сомон шудагиай ана баъд и двойкои папли набинен иқа хушрӯча ё чанд сом 140 сомон марҳамат нигиндор дубайский паплинак ҳамроҳи почаш размерошон чӣ хелай 48 то 56 размер астай 140 сомон тамошобино марҳамат метавонен ки омада бинен иҷада бо киртора бо аксия кардагиан киртои фасона ё чандан ина киртора диден духтарако 200 сомони шудагиай королевский велюр материалош 200 сомон шарф доракошам диден 200 сомони анаи моделош боша 150 сомон бинен чандта расветкаяй 150 сомон духтарако
یا بار دیگر تکرار کنیم. این بازار کاروانای طرفی تیلو بازار هفتم دروازه سیم قطار نقطه سودای زری. بهترین ای کاردیگانشون 120 سومون. 120 سومون خشروگی شبینند دخترکو. 120 سومون. اینجا در بالا پشو و یا بسیار دوران. پلاشوفکا چنده؟ من 300 سومونی هم پلاشوفکاشون دخترا. نه باشه 120 سومون. اینجا در پلاشو چندیان؟ این طرف. پلاشو کرنسکی اینجا هسته 300 سومون 280 سومون 350 280 350 نرخوشون نم خیلی ندیدن دخترا چه خیلی پلاشوی خشرو دارن همش عکس کدگیان. انا ای چنده؟ من دخترا یکم سورت 750 سومون شد 900 سومون بود اینو. مرحمت میتوانین بیاین ای پیش بختون بینین. دخترا جیمپیرکای فسانه عجایب زنونه اینا چندی؟ 250 سومون تورецکی جیمپیرکای خشرو بافچه بر بینم. من دخترا بافچم سخته که خشرو بافتگی دخترکا مرحمت 250 سومون بهارانه. نه کسی در کارای مرحمت اومده ای پیش تماشا کنین بینین دستافکه میشوه. من خواهید برای مادراتون تحفه کردن بیاین. انا اینو دوایکه دیدین همراهی بروکشه 150 سومون دخترو اکسیای بهترین پیشنهاد شدگی. اینجا در با دوایکه هسته. من ای چنده؟ اینه یا 120 سومون خشروگی شدیدین دخترو چه فسونک 120 سومون دیدین دخترکو. خلاص انتخابشون به حدم زیاد انتخابی بهترین با نرخ‌های دسترس. حتما اومده یک مرتبه مولاشون ای پیش بینین باوری دارم که معقولتون میشوه. اینجا با спортивный тройка هسته یا турецкий спортивный тройка. ای چند سمه؟ که در تابستان هم پوشیدن میشه و حاضردن پوشیدن میشه 350 سومون. 350 سومون دیدن کاردیگان داره بروک داره 350 سومونی دخترو. از این رسویدکا داره شما با نویسنشون با خشرو کده سرعت هم میپرتوین. دیدین بیروزاوی داره سری داره مالوچنی داره دیدین بعد سیاه هم هسته نویسن با سرعت هم میپرتوین انتخاب کنه. یا چند شدن؟ انا 180 سومون دیدین کجای فسون. خلاص همه براشون خشرو دخترکو بیاین. همشه به خاطر ماه شریف رمضان پیشنهاد کردگین. از فرصت استفاده برده حتما اومده خریداری کنین پشیمان نمیشوین. با همین نوار امروز جنبست میشود. خیر سلامت باشین.